Aijja 23 tarík 4 mac 2025, Arakan Rohingya Salvation Army, añára Bormar e terrorist bangagin tole di. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Fire. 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 Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 27 tarík, 4 mac, 2025. Aijja yá agilam boi onorá muúntun kessú Arkanor hóbor loiyóre, hás gorí aijjar hóbor óilde añárar Arkan Rohingya Salvation Army ye yóntu 3 din 4 din age zeno 23 taríkor mazé Mogoré maijjíl, hotá yián statement hísabe tará post goijjíl Twitter account or mazé. Yián añára boyan gorónor zoriya social media r mazé kessú kessú añárar Ruáingga báiyainde añáráre personal fusár goijjé dé asé. Híin hoçé bidibi, hoçé maijjé dé, híin galali gorédde, híin bon no dóre fán. Aijja báiyain híinoré kessú hotár juab diyum. Tóile ar Arkanor bútore zenín Mog terrorist asé, etará aijjó añárar Ruáinggar uore zulúm gorédde gorér, ar elómdar ókkol dóri dóri lizar goiddé, endilla kessú hóbor. Ar Bangladecór pablik ziín asé, iín bicí uzora zadde, añárar Ruáingga fuainde tará Bangladecór hókumotóre óde ar pablikóre kessú galali goijjé buli hoi, ar Bangladecór félet uijjé buli hoi, yián loiyóre tará Bangladecór pablik ókkol bicí uzora zar. E báiyain iínoré kessú juab diyum. Acá gorídde añár fuañra tákire hotágun fúni zaiba buli. Onoráre aññí title or mazé ekkaná gorí ARSA r maramari deháiyi. Tóile iín de asé 23 taríkor din añárar freedom fighter Arkan Rohingya Salvation Army ye maramari goijjé dé héndilla ekkán bidibi. Aró bidibi asé, incáallah lami aibó. Tóile añárar Ruáinggar bútottun aijjó zodi ke koumoré endilla biccác no goillé, añáráre hondilla gorí añára dec faiyum de yián añára uggúa báfi saiyala. Añáráttu thaim ibár mazé Bangladecóttu ar duniyar kune kune zedún añár Ruáingga ókkol asé, iín beggúnottú toiyar ói zagói foittó de Arkanor mazé larái goittó zaibólla. Endilla thaimor mazé añára zennún freedom fighter Arkan Rohingya Salvation Army asé, tará zettarán manúic asé, héttarán tará zeddúr gorí farer héddúr Arkanor bútore ham gorí de yíanor mazé añára deéi no farir. Tóile kiyólla hotá yián hoóir en hoilé, eçé de asé gomor supporter ó asé, hórafor supporter ó asé. Onorá aññí hotá hoilé buzí faribá. Yóntu 2 din age Mestor Thungkin zennú asé, añárar leader namor uggúa activist, yó uggúa kessú hotá hoiyé, yó uggúa dilottú kessú kúci zahir goríyore hotá hoiyé. Hon, kiyólla kúci zahir goijjé en hoilé, añárar Abu Ammar sábore Bangladecór mazé gereftar gorí félaiyé. Yiánor mazé zetór mazé ziyól hókum gorí félaiyé, etará zenín activist ókkol, leader ókkol decór baár kúle ham gorédde asé koumolla, etará bicí kúci. Kiyá? Ya tará ódde thiañ agorgó faibó, tará era koum besi faribó, yiánolla buli. Tóile tará hoitó saádde yala, añáráttu ya zut óiye, Mog loiyóre dhil gorí ham goríbolla, Mogoré añára Ruáinggare wabes gorá faiyum. Arkan Army, tará de Mog bagiré Arkan Army buli hoó, hétara Arkan Army buli hín. Tóile etarár supporter ó bicí asé, etarár fúañti fúañti óde añára Ruáingga pablikor bútottun tal dedde héndilla yó bicí asé. Onorá social media mazé dekíba, hás gorí ze báiyaindúne héndilla ARSA ye larái goijjé héen hoiyóre tará post goillé zennúne tecaro, eçé añárar comment box or mazé galali goró báiyain híinoré hoiyúm de, tuáñra yó uggúa Ruáingga, añára yó uggúa Ruáingga, añára beggún ek zati, añára beggún ek bái bái. Añára ekzonoré ekzon attack no goillé behétor óibo, añára ekzone ekzon galali no goillé behétor óibo. Kiyá? Aññí saidde yó Arkan cántilla, tuñí soódde yó Arkan cántilla. Tuñí soódde yó Arkanot zaibolla, aññí saidde yó Arkanot zaibolla. Ze honíkke zodi ke Arkanot zaibolla saádde noó héen hoilé, manúic íba Ruáingga noó. Tóile báiyain, añára kiyólla fetna gorítam? Añára yala hon rasta bái zailé añára sóiyi báfe Arkanor mazé zai faijjúm, hon rasta bái tuailé añára sóiyi Arkanor sóiyi gán lof faiyúm, yián añáráttu saá foredde. Tóile aró boóut dhoilla bodhoilla hóbor ókkol uçí uçí aiyédde, onorá dehór, Bangladecór mazé héndilla manúic ókkol dola gorér Arkanor mazé jihad goittó de fáçabolla héen hoi. Iínoré kessú maincé sóiyi buli hoór, ar kessú maincé biccác nogorér. Tóile añáráttu yiánottú yó basí gomman luwa foribó. Añárálla honnán goillé behétor óibo. Añárálla mone óile bedini koume gorók bálai, ze honíkke zodi ke añárálla bálai gorédde héen hoilé yián bálai, zodi ke ze honíkke burai gorédde héen hoilé musolman ók te yián burai. Acá gorídde onorá yián buzí faijjó. Hás gorí duniyar kúlor bútore zedún añár Ruáingga zuban buzóde Ruáingga bái boináin, maa boináin, baf báiyain asó, onorá fottí ezzone añárar Freedom Fighter Arakan Rohingya Salvation Army lla dua goríba. Alhamdulillah, zendilla age tará ham goijjíl, ehóno gorí gorí zadde onorá dekór. Tarár endilla refon modin dahá zadde. Alhamdulillah, Mondu, Butidong, Rasidong e tinnán toónottú hom thaimor bútore incáallah Mogottú dá foribó, hétara endilla lattár mazé marat tákibo. Lari lari kene Mondur uttore náki, ná kene Mondur doóni, kene Butidongot, kene Rasidongot. Endilla lari lari maradde, onorá dekór, hás gorí añár abas zedúne fúno hédune dua goríba. Tuñí ARSA sóuçar ógoi, ARSA tuñí hálaf ógoi. Tuáñttú hámaká dua gorá foribó. Añárattú ehón thaim héndilla ógiyoi dé. Añárattú ettefak óibar thaim. Añárattú fetna goríbar thaim noó. Yar age goijjí eri, ek dháke ek dháke galali goijjí, báiyere báiye maramari goijjí. Yala óile añára sói rastar mazé aiyóre beggúne ettefakor sáte ham goríyum buli añí acá gorír. Tóile ehón aiyí añárar kissú Ruáingga báiyainde Bangladecór hókumotóre galali goijjé, ar Bangladecór felathóre úñijje héen hoiyóre kissú hodún hotá solédde, sócial midiyar mazé táki no faribá né. Tóile iín hondilla manúic? Ze manúiccúne ze Ruáingga hoiyóre Bangladecór bodhare úñijje, manúic hon dóronor manúic ín, zodi ki añárattú saá foredde hoilé, onoráre añí ek minit tekka dá kilip fúnai, uggúa murubbi sábe kissú hotá hoiyé, hotá híyanor babote onorá ekkána gorí ek minit hotá gán fúni zo, añí fore zai hoir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó Rohingya báiyain, beggún gom asó buli acá gorí, alhamdulillah, añí gom así. Añí ekká hotá hoitó saidde ki buli hoilé, hás gorí ziyán Bangladecór bouta uijje añára Rohingya uggúaye, hár decór mazé sair fañs party táke. Zibá Rohingya bouta uijje, híba añára Rohingya no, híba Mogor party. Zeilla Bangladecór mazé Bangali nam diyar Hindu asé, Kiristan asé, horto dhoilla asé. Iyáyo zibá bouta uijje, Bangladecór flag uijje, híba añára Rohingya no. Híba ya Kiristan ya Hindu hono zat óito fare. Tarfore kiyólla buli hoitó saidde hotá gán buli hoilé, ekzon maincé uijje buli añára fura koumor uore híyan aái no faribó. Híyan hás gorí óde óde zin ARSAr party ókkol asé, hítare bodnami goríballa buli híyan, tarare zin Bangladecór maincé ziyán support gorér Rohingyare, híyan support homiballa buli híyan goijjé dé. Kiyólla dehédde Rohingya ókkolore Bangladecór maincé beci support gorér, hétolla buli íte flag híyan uçiyaró añárar koumor uore bodnami aiyé fán gorí goijjé dé híyan. Hás gorí añárar Rohingya maa boinaindóttu, báiyaindóttu hámaka YouTuber ókkolottu hotá híyan tuli dóron sa. Hámaka híyan tuli dóra foribó onoráttu, meherbani gorí aró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, ji, walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mor báiyain, onorare kilip yián fúnai dé kiyólla, lastor mazé añárar murubbi hoiyé dé, YouTuber ókkolottu hotá gán tuli dóra foribó, en goijjé ólla buli añí tuli dóijji. Añí nize yó hoi fari, tobo añí murubbi sábor hotá gán fúnai dé. E hotá gán fura Bangladecór pablik ókkolottún, hókumotottún, beggínottún buzón sa. E mamala yián añára Rohingya buli hoiyóre bodhare gán óilo ar Bangladecór hókumotore galali goilló, héen goillé ibá uggúa añárar ARSA tonzim zeén asé, ibár hálaf manúic ówa foribó. Noóile sóiyi zodi ki ARSAre support goré dé héndilla manúic óile zibonor mazé Bangladecór hókumotore galali gorí no fare, añárar cíkka héndilla no, añára sóiyi gán dahá di faijjum dé, añára galali gorí no faijjum. Añára ekkán ze Bangladecór pablik 30 lak manúic cóhid óiyore, edún manúic zan diyore, edún manúic gári óiyore, tará ekkán dec azad goijjé, bouta tuli dé, endilla ekkán bouta. Yiánor uron héen goillé, yián ekkán dhoóñr ham goijjé, kintu ze tará goijjé, iín de asé sóiyi Rohingya no, ar Rohingya zodi ki óileyo, ibá uggúa ARSA tonzimor hálaf. Bangladecór hókumote ar pablike zettór mazé beggúne miyá zumaiyore, añára Rohingyalla abas tulér, hás gorí Arkanolla abas tulér, etará ham hín gorónor mani óilde añára Rohingyar ham Bangladecór pablike no gorók, hókumote no gorók, héen hoiyóre tará uggúa abas tuillé dé. Yián ekkán plan goijjé dé. Acá gorí dé Bangladecór hókumot ar pablik onorá beggúne ei mamala yiánore héddur tension no goríba, héddur ocánti no óiba, ze tará goijjé hétara sóiyi Rohingya no, ar Rohingya óide óile ibá uggúa Rohingyar hálaf goróya, ARSA tonzimor hálaf. Acá gorí dé Bangladecór hókumot ar pablik onorá fottí ekzone e hotá gánore yó amol gorí buzí faijjó, yiánor mazé onorá ocánti no óiba. Óite fare koum uggúar bútore bout dhoilla bout dhoilla zat ókkol táke, zendilla añárar murubbi hoiyé. Tóile ite uggúa añárar Rohingyar hálaf manúic, ite goijjé dé yiánolla onorá maf gorí dile faro, ar tuáñra tará zendilla gorá fore endilla onorá gorí faro. Acá gorí dé onorá buzí faijjó. Ehón onoráre hoiyúm dé Arkanor hálotor babote. Arkanor mazé din bodin, din bodin Moge hókumot banar, hókumot gorér hoói hoói añára Ruáingaré zulúm be gorédde asé dé. Etará zennúa Thuime Naing asé, Thuime Nainge hoité Arkanoré añára ek dhoilla gorí solaiyúm, zedún tará añárar Arkanor mazé e dórmo ókkol asé ar pablik ókkol asé, ze dórmor óibo óuk, iínoré añára ek dhoilla gorí solaiyúm. Thuime Nainge hoité héndilla gorí hoó, goitté hondilla gorí goré zodi ki saá foredde hoilé añára Ruáinga ókkol aró sóuwa zat asé dé híinor gulam hísafe tákedde. Eén óile Bútidongor mazé kessú kessú farar mazé aijjó nizor góror mazé nize táki faijjé dé héndilla fara ókkol asé. Etará yá motot tarár fara ókkolor mazé zai zai gorí, etararé yó dé zaga lari diya forer hénkoi aijjó kemot golaibo nohór, manúic tulí loi e oinno oinno fara ókkolor mazé héndilla aní erer gái zaga zut gorá foredde, elaka saf goredde. Zettór mazé gúri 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 ARSA marer, gúrai gúrai marer, yá hoóde taráttu bóle elaka saf gorá forer, Bútidongor mazé zendilla fara ókkolor mazé manúic ókkol accíl, iín beggún hoóde tará tulí diya cúru goijjé. Ar zendilla age tulí dil, iín aijjó kemor bútore yó asé. Aró héndilla tará dalal hísab gorí thiañ loi loi gorí tará héntu kessú manúic bútor laine Malaysia foóñsa dedde, Indonesia foóñsa dedde, Thailand foóñsa dedde, héndilla yó asé. Baade yó etará sáñt dedde beci issá Ruáinga ókkol ó asé. Zendilla yar age yó hoóil, Thuime Naing nize yó hoóil, ar hétara Mog bagir torfóttu hoóil dé, zendilla Bútidong town asé Arkanottú tará 17 wán townottu 14 wán town kobza goijjé dé héçe, zendilla Bútidong town asé, yíanoré tará razdháni hísafe banaibo héen hoóil. Zaga híanor mazé Islam dórmo mane yían Musulman honikka táki no faribó, ekzon ó táki no faribó héen hoóil. Tóile yíanor mazé zendilla Mogor fúañti mili zuli gorí, Mogor hátiyar loiyé, thennin loiyé, baade tarár fúañti fúañti Ruáingaré zulúm goredde híin ki héen hoilé, híin Ruáingar bafmattú óile yó, iín hodún de asé, Bouddo dórmo de félaiyé dé, hodún Mog zat de félaiyé dé, endilla hodún manúic tarár fúañti sáñt di, aijja añára Ruáingaré edún zulúm gorábar. Baade yó, tará zane Ruáinga híin zetará Mogor zat de félaiyé, tará zane dé, hattú thiañ bicí asé, harómma tuáñgor, harómma fua bidec asé, iín tará zane. Toi eilla fuain bidec asé dé héçe zai zai thiañ mage, hotá hoó dibo, telifón gorá dibo, thiañ loibo, eilla bout dhoilla bout dhoilla plan loi tará zulúm ókkol gorér. Ar Mondu, Bútidong, Ratidong, e tinnán townottún tará héndilla elómdar ókkol tuwai tuwai gorí gólai féler. Yíanolla bóli añárar Ruáinga zendilla pablik ókkol Mondu, Bútidong, Ratidong iínor mazé asé, etará bicí ocántir mazé asé. E tinnán townottún elómdar ókkoloré tará héndilla dhoóñr dhoóñr ham ókkol dibo hoiyó lizar dé híin, abar wabes nuaiyé dé híanor mazé tará báfe, tará dhaile nozaiyó nofarer, zaiyó forer. Kintu zai baade yó abar wabes nizor koumor hañsé firi aái nofarer dé híanor mazé tará bicí ocántir mazé asé. Hás gorí añára abar zedún añár Ruáinga maa boin baf báiyain de fúnor, onora fottí ezzone Arkanor bútore zendilla añárar maa boin baf báiyain asé, iínolla fottí ezzone dua goríba. Acá gorór modde onoraré hotá yíano buzái faijjí. Aññí aziya hotáre barimma eddúrma fúrai diyum, hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boin zetará hámica mor biri biri soó ar fúno, onoraré beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.